Aphrangsi akardom pajirlo, 365 News le kelang arat aphan. Autonomous Council pen jong Karbi Anglong along sorkari alongle kelongdong atum kecherai do pu pen alanglitum kedamtang ahut ta pangdak ponlo che, sorkari alongle kedo-an atum prapjin pen amethang methang, mane methang methang adim chedamrep mate la sorkari alongle along kepajokji aphansi alangtum pachinilo. Lasonsi nelitum pini ladak Manja ahithi adunghet kedo Rongpirbi Model Village, laso along nelitum nanghumrilo non. Ladak arat atum aphanta aphong aphong laso lamthe nangkepale dolo pusi pu nelitum karjulong ateng abangke ladak sitame prapjin pen laso adim along terek nangpo pusi alangtum aphan lo palelo pusi pulo. Lasi alanglitum ladak kedo kopi ajoinesi laso alongle alangtum do nangkok ma. Lapen non jongsi ahokpet pen Autonomous Council Authority atum jongsi ladak eviction det pulo tangte ladak arat atum kopi kesung doji ma. Lapen aphi alanglitum sorkar pen kopi pi ale longdun do ma la kadokave nelitum non pini rong along lut pen pensi rong arat atum pen arju ponpo. Lasi ilitum aphrang le damsi kona. Aphrangsi neli nanglitum news channel aphan aphrangsi kardom nangpajir aphranglo. Dak nangkahumri lapen kevang apot. Nelitum dak kedo abangke neli kevang abangke 2017 aningkan si kevang. Nangli konat pen abangke? Neli ke aphrang ke ha inglong helopik. La Kuki pen ron ahutsi neli ahokpet alam abangke hilik ora song ongdunjuilo. Ha ahut pensi neli ke hem rit ave. Amatsi dak dokoklo di. Amatsi dak dokoklo. Non abangke ante sorkar mate council pen ke aphong aphong ningjelo, sorkar alongle do-an ke chiri-move non pusi pulo. Mane nang methang methang pu, chitreng pi ale. Abangke dak ke sorkar alongle ke kali. Nelitum kachini ateng pute. Atheke lake Ketel Farm atum punon veterinary atum vangve aphrang penta ha phisar phusar penta dak ke Karbi atumsi aram cho-enbom, havar cho-enbom, lapen rong kachokim abangke ahoklo, 2000 son. 2000 son pensi ningkan 2000 pensi dak, Non nangtum aphan thurnoi pulote nangtum nangdam puke? Nelitum ke kopilo puji? Thurnoi pulote dak abangke do athai avelo, dam athai avelo. Athe mena adim le dodi pulote dak pen ke chiterek athai amatsi avelo. Lasi jasemet pet kachiningridunji abangke, nelitum ahin pen kachiningridun abangke, dunoi damnoi pulote aphrangsi nelitum aphan adim kemenei adim nangthikpi nangpo. Lapen dak nelitum ningkan ko-an ne kedo kakhorcha, lahai akhorcha abangke nang byabostha pi nangpo, nelitum mena amatsi dampo. La alangtum hem re nangphri ta aingnelo labangke. Vangbom pen ladak Rongpirbi arong arlo nelitum nangdun longlo, ladak ketheklong ateng pulo tangte alanglitum arji dingklui pensi dak dolo lapen bari bithung sitame alanglitum chepathir ponsi nelitum thekpon longlo. Lasonsi ahokpet la veterinary college kebiji pu alongle abangke lahelo. Laso adunghet along kedo non amat ke la neli nung abang helo, lake Buffalo Farm atumsi dak dolo. Latum kedamtang laso a-farm nangbibe aphrang abangke alanglitum pulo je ladak abangke Karbi, mate ladak local Nepali do, Karbi do, alanglitumsi rijai cho-enlo pusi pulo. Laso pen aphi abangsi laso kita Buffalo Farm abangke vang pusi pu. La neli nung helo. Rong abangke ladak pensi chengponlo. Alanglitum non amat 70 plus house do pusi alanglitum chethanpon. Lasi ako aphrang damthilo na. Kipu abang council atum chiterek nang pulo sitame nelitum abang do athai avedetlo pusi. Nelitum abangke ladak lo dothippo. Nelitum abangke jong hele nangtoi pusitame nelitum ko-an ne non ta bari bithung tame nelitum khailo. Osomar sitame dak dolo lapen rong pen sitame moidam sitame thiri sitame dak arong dolo. Lapu-an pulote nelitum aphan ke Karbi hiyan pulote konatsi nelitum doi lang ma, lapen nelitum konatsi damji lang ma, ili Karbi hiyan angbong jongsi cherapre pulote, Sar Tuliram aphan sitame chiningri parpiklo. Nangli ning aklong pen dak Rongpirbi arat aphan kanghon kangjinso kedo thekji lapen nelitum aphan nangkepekvek thekji aphansi nangliphan chiningrilo kebi kethe. Lapen jongsi nelitum aphan jongsi dam nangpo pulote nelitum ke nangli rubber bagan ajo along along do lapen Umor Tisso sar alangli along sitame rubber abagan along along do, haladak along lo nelitum aphan ke nangkepek nangpo dak. La mahem lo. La hamsi. Wala bathroom bethe betha. Kumpurti lai ke thirklong thirklong lo mati. Ta puji non apor council atum ke chiterek nangji pusi pulo. Chiterek seta nelitum ke chiterek ta athai avelo, dak 2000 aningkan mesi nelitum dak kedo. Nangkekat ho ron ahut pensi dak nangkedo nang. Konat pen lo? Inglong nat pensi nelitum ke kevang. Ron ahut si dak nangkedolo. Chobo chelo non lahai bari bithung choi nelitum nasi kedampo. Dam athai ta avelo. Osomar ta dak si school kedo nangse angsa. Anke birth certificate dak si do, voter ID kadokave address sep som atum dak dolap long kintu non nalo dampo. Dam athai avelo, nonghei nangplung seta nelitum kedam. Masi athai avelo, along kaprek chiterek tha athai avelo. Anke along kaprek le do-i ta osomar school kedun nohokpo. College kedun atum ta do. Osomar kong-er adhek kedun nangke bi vo phak lahai ta nalo nangche pon jor nangpo ta kali li non apor ke kesung apor ke. De. Presbyterian. Nangli kopilo pupo? Nanglitum aphan ke chiterek nangpo pusi pulo, lasi church ta do kadokave, nangli pilo pupo? Nelitum ke kachiterek nangpo pu ke kopi athe, kopi ason ma nelitum ke karjulong pen mamat yok chunghurlo lapen mekri meklang pensi dolo. Pen Arnam aphansi kaita chordom bomlo. Non Karbi Anglong keja atum ke pining angbong lapuson alam nangpaklang rok ke kopi athe, kopi ason. Amethang atum kachimatha ke mepik pusi chimathalo ma, mate kechokpik pu tong chimathalo ma, mate kematha thekthedetlo ma pusi neli ke jongjung pen mathalo. Athe dak nelitum ladak Karbi Anglong Presbyterian Church laso amondoli kachikim ke 2013, halabangso un ahut pensi church kachikim, mondoli kachikim, haihui sitame dolongle pute nangpunai pulo. Non nelitum members kadokave adon aphai abang ke don 15 an dak nelitum Christian det dolo. Lapen kadokave dak arong kedo abang ke don 75 amuluk do. Lasi nelitum non dak pen jongsi chiterek nangpo pulote lahai agirja kardom ahem kachikim ke kopuson lo ma, athe labangso kachikim ta nelitum arnivang inut pen sika isi, sika hini, sakep ingkoi chepangrum pensi laso akardom ahem ta kachikim iklo. Alam ta chinine ta. Bang pilo. Block pen. 2021. Lake government asor pensi nangpilo. Kopi scheme lo ne? La scheme ke block pensi longlo, water harvesting. Non abang ke chiterek nangpo pusi pu lasi. Lahai a-fishery sorkar pen nangpi kopilo ale kedo ke ante? Ale ke nelitum ta chichinidetlo, non apor lason alam nangkeklang ke nelitum ta manghu haklo. Ale scheme pen. Laso fishery alam than tha de? Oh, lapu RA abang ke community fishery lo. MLA scheme pensi nelitum aphan nangkepi. 2013-14 scheme. Nanglitum laso fishery tengdet pen kopi pilo ale kelongpon? Dak ke nelitum aningkanvang ta ok churi pon longlo lapen rong aphan isi our side dolo. Nelitum dak rong pen isi a-committee aphan ka-develop ason chetheklonglo nelitum. Kalang de. Nelitum ke ha kene Nagaon Kochiatuli pen. Komantu aningkan si vanglo? 2015 aningkan. Kopi ajoine si nangtum ta kevang nangkoklo? Kevang ke lapulo, hadak ta longle ave, kedo athai ave, lapulo he. Si kevang iklo ta. Ante non abang ke council atum ke chiterek nangpo pusi ini alam pen keningje bomlo. Lasi nangli kopilo pupo? Lake kedam athai avelo, nelitum ta kosonlo, ako along kaprek chiterek pu abang ta chiterek ta thekthelo. Lasi ladak le nangpadonnoi pusi chiningri. Kalang de. Dak komantu lo abang ke? 2015 si nelitum ta vang. Kopi ajoine lo lapen konatsi vang, konat pensi vang? Athai avesi vanglo, nelitum ta Kochiatuli pensi vanglo. Kalang de. Non abang ke chiterek nangpo pusi pulo, lasi nangli kopilo pupo? Chedam thujui po pulo ma? Chedam athai avelo, nelitum ke neli longri neli phelang avesi nelitum ke dak kevang iklo. Dam ik thekthelo, nelitum ke damnoi pusi tame. Mondir kopi mondir lo? Lukhimon mondir. Nangtum laso mondir komantu pen kekim ke? Ari dingpiklo laso mondir ke, man ke di lahai anang he me dokok pusi nelitum non ke cholong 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 lale kavelo te ke siksak lo lasi. Ante non council atum pulo je amethang methang chiterek si kemelo. Mane long sorkar along deke doto an ke chiterek nangpo pusi pu. Lasi chiterek noi pu tangte nanglitum kopilo pupo non apor? La rong isi atum koson jen chalo neli bang neli hanghe pu jalo dak an kedo me di. Keso kun-e pu non arnam kanghon pen maju maja he dolong bomlo. Pen osomar school padun ta non hasi padun lang ke ladak private ke ador so thik thik mati. Dak bana kiri lote konat ma nelitum ke jo. Nelitum ke Arunachal pensi kevang. Arunachal pensi vang di. Pen dak ke di ron mai pensi nangkat nang. Komantu aningkan nangtum Arunachal pen vang ke? Ading piklo, bosor dolo. Kalang ma. Nangtum ta long thai lale pen inglong aso la kachong pu he. Kachong nung pen Chakma atum aphan nangplung nangdun-en nangji pu nelitum aphan. Arleng aphan nangdun-en, idon nangdun-en nangji, nangdunde pute mo kachevoi ke nangtum arleng aphan pu ma nelitum rong si sama ekdom dun nanglap. Halaso aphi si. Sar ke chat chalo so ta guli ro pri lo. Laso pen do thekthe ma nelitum Karbi Anglong chedam-en pulo. Nelitum ta vangruplo. Karbi Anglong. Ilitum mo pen thekpon longlo, along along dam pen. Sami alanglitum pulo ladak, laso arong pen alangtum damtung telo. Pi apotlo pulo tangte alangtum helo vingving pensi kevang ladak. Dak kedo asoi kave, tamne longle kave, latai silo lapen komani atum abangke, komani pen aron tangho, lahai kadokave kesung jadi si alangtum dak vanglo pulo lasi hala dak abangke chedam thai avelo pusi alangtum pen nangpachinidun. Lasi arong abangke lahelo arvi ar-e tame alangtum non abangke ilitum thekpon non abangke rong abangke patheklonglo ladak kharli do jangtong do. Kecho nangji athe there ason an tame alangtum chipiponlo. Kechoklem nangji kosonsi alangtum boreng avedet pusitame amethang asomar asomar aphan kechelang nangji ma alangtum ladak penang athe there karchi tame klemponlo. Hala pu fishery tame alangtum dolo lapen rong pen isi kachingri nangji ma ason ason ai kesung long chepajok nangji aphan tame alangtum committee hoi pen, ladak committee fishery tame bonai sikponlo alangtum lapen ladak arnam arni kardom aphan tame mondir dolo lapen ko church ta dolo lapen aron barim atum sitame ladak Rongker aphan sitame alangtum panongponlo. Lapen non hala neli prang abangke alangtum committee fishery ilitum thekpon. Neli kipudunji alamthe ke lapulo, pini penap alam kalilo, ningkan ingkoi ra hini kethom kedotang adim lo. Lasi kedamji aphan ke ning hanghelo. Lasi thek pulo tangte council kesari atum mate Karbi Anglong ahemari ahemaklong atum ta kematha kirla pon asonte pusi matha pon. Nanglitum konat pensi kevang ladak kevang ke? Nelitum ke Diphu Lumbajong pensi. Kevang di. Kopi ajoine si nangli dak vangjuilo? Dak kevang ajoine ke neli sopo ta dak dokoklo. Dak si pe kisuan koklo. Laso ajoine nelitum aphan nangchevandetlo. Nelitum ajoine nangkoklo. Lasi de, non jongsi thur nangji pulo tangte nanglitum konatlo chedam thupo ke? Kedamji athai ke avelo. Thi ta daklo, reng ta daklo. Athema apirbi si kedamji alongri si akaprek adim ketheklonglo. Emethang adim jongsi dolongle pulote komat adetlo kedam pulo. Lapen Bangladesh kedam thekthelo. Pakistan kedam thekthelo. Lapen Afghanistan kedam thekthelo. Emethang adet dolongle te komat adetlo kedam. Lasi dak pen damtung telo ke di? Damtung telo, thu damtung telo. Thi ta daklo, reng ta daklo. Lapen ke la neli. Ho, iri osomar ko pen lo, kachongdat lapen kachebirti. Sitame hem sitame kedo athai kedo nai pu pen ajok asapso nat ahem ta chikimlo. Laso hem kachikim ke lake neli ke hem iporiar atum ta plang-o pu ta ave, methang si ningkan pho throk lo, ne auto chovek chot pensi sikai si ne chepangrum si hem sitame chokimlo. BJP, Doctor Tuliram Ronghang atum ta alanglitum ni matha nangji pulo Karbi jan ke Karbi aphan kachiphlung pu ke aron ta ave, athe ha phusar phisar ahut adin pen ta kachiphlung aron ta avelang, pen arju ta longlelang, non alanglitum non kepinchong abidi lapen kepinchong aniti abang nelitum abang ke kroi thekthelo. Athema nelitum ke phisar phusar ahut adin pensi daksi kechobochi aphrang, daksi kedo aphrang. Ako non amatsi nelitum osomar kebi kethi ta daksi lo pacharlidun sache dak pensi nelitum ke osomar aphansi thesere thekumbong ta ke-ipi menang an dolo, kove rongvet, phinu rongvet pu tame ba pini thesere thekumbong tame dak nelitum chu ilaplo. Matha abangke labangso arong pen abangke nelitum ke keduk kelak arat. Apotsi kebi kesi pensi kevang. Ako neli kevang helo pe si hela pensi kevang. Apotsi la-an akhelo pen kevang ladak kedo an ko-an arju keding dotanglo. Osomar atum anta daksi lo kecharlilo. Ante konatsi nelitum kekat athai dolang ma nelitum aphan ke nahok ta nangpakat joklo noi pusi neli ke kadokave kethe keding atum aphan anta choningrilo. Neli ke Arunachal pen. Kopi ajoine si nangli dak vang nangkoklo? Aron ajoine pensi vang nangkoklo sir. Jongsi non damthu noi pulo tangte nangli hadak chedam athai dolang ma? Avelo, dak ke hem ave rit avelo, dodun thai avelo sar dak ke. Nanglitum bang ko-an ahut kevang ladak? Halaso ke men do-olo seta em dam dojam amat chininedetlo. Nangli Halaso ahut ta nelitum ke do athai ave si ladak ta an anam pi ajo si nelitum ke na dolo. Dak ta edon vet si nang dolo nelitum ke. Kalang. Hijal hangjo, kipi apini hangjo, nelitum ke dolo edon vet si na dolo. Tovar ta nelitum ke nampi ajo si tovar ta nelitum ke keche-et si nelitum ke angkok si nelitum ke lut ponlo. Tovar kedam halaso ahut dei. Nelitum ke non ta osomar aphan ho bihek ningkan isi ta avelang pen dak kevan. Nelitum ke non ne so akleng abang ke non ne osomar thutan anlo. Nelitum dak kedo ke. Lasi halaso ahut pen ta ko-an nelitum ke do kesung. Lasi non sitame nelitum aphan ke jong hili nangplung sita nelitum ke kat athai masi avelo. Nangli konat pensi kevang ha? Nelitum ke ha Nagaon pensi kevang. Laso aring ke mentu si semar ante. Labang ke MP Horen Sing Bey kedo si labang ke MP scheme si nangkepi. Horen Sing Bey pute alangli non mata dobomlo. Kalang. Lasi lahai aring abang ke amethang atum si nang-e po, office ta amethang atum si nangtharli po pu hisap nang nang. Lasonsi non ke arjulong rong mat ningduk alam lo. La ilitum aphrang along kedo abang ke buffalo farm lo. Lasi nanglitum arong ahoi ko-an nang. Oh, nelitum jo la non chechardetlo. Nelitum ke ladak pen 50 meter avelo. Hadak ke aroi dolo. Lapen hapu-an ke buffalo farm lo, lapu-an ke aphrang nelitum department ahin pen asor pen sitame chingvai-et si nelitum aphan nang lapu-an ke cherai noi. Chethang noi pu aphrang ningkan phot ningkan koi bak a dolo, laso BDO a DVO amen ke chininedetlo. Seta nelitum officer pen chingvai atengsi nangtum Rongsing Tamil pulo. Lasi non nelitum jo laso bangso atovar sitame nelitum soyong non dobom MLA alangli Bidya Sing Engleng, alangli soyong sitame tovar kadokave nang development ahin nangpi. Labang ke Bidya Sing Engleng, mate MLA scheme si nang MLA scheme si nangpilo, lake MLA scheme ahok, MLA scheme nangpilo. Komantu ningkan si mate? Lake nangkepi ke abang ke 2014. 13, 14. Puji pu abang ke methang Karbi arong, ladak kaprek akhei atum arong ta kali. Ladak methang arong, methang Karbi havar, methang adim. Mate dak methang Karbi Anglong district pu, methang district pu chipu longlok aphi anta methang Karbi arong anta eviction thuji. Hala kaprek kaprek akhei, non tribal atum arong lak Phelangpi ason tame, hadak tame Bihari kaprek kaprek, ka Bihari lapen dak non tribal atum tu thiplo, lapen dak Bokolia hala irrigation along nilong tame lason lo. La halahai adim abang ke eviction thekthe, la methang Karbi arong alongsi eviction, labang ke ningduk kumi alam. Lasi lason abang ke Karbi Anglong Autonomous Council atum kachari atum hasami de chuniri abang lalo, lason abang ke methang Karbi arong, ba methang Karbi akhei arong abang ke eviction sedia si keme, ba eviction nangne abang si neli abang ke. Hai hem ke neli lo di, abang si ahokpet pen. Chalo. Than ke, oh, lake, tang amonit ko. Kalang lo, pupo. Ano si pilo, pupo. Laso aring aphuthak nangli than tha. Oh, labang ke MLA scheme pensi, MLA sir pensi nangpilo, Bidya Sing Engleng. La Diphu LA. La ke 21, 22 si panong lo ke di. Nangli laso akam keklem lo non kopi pini acher abet dolang ma? Oh, non labangso, la first a-sanction long-etlo, non second dolang. Anke jongsi sorong pen chekak nangpo pute lahai ke ini lo. Ini lo, lasi koson ajat lo ma, la sorkar tong ke pilo development ta nangpibomlo, sitame lahai nangkepi ahut ke kopisi nangthan dundedetlo, ma nangpachininedetlo, dolongle dolong pu eviction alam pu ke arjulongle, non pini penap si arjulong chot. La ilitum aphrang theklonglo, hapu aphrang abangke buffalo farm. Laso pen adunghet abangke ladak asapso fishery dolang. Alanglitum ahet pulo je fishery pen helo ahoi ladak 50 meters ansi dolo pusi pu. Laso pen labangke Rongker athan mate Karbi atum ke Karbi aron barim kekroi atum pulo tangte ningkan sek pen than ase kecharkli dodo Rongker pusi pulo, laso Rongker karkli adovan lo pusi pu. Lasi ako hala abangke fishery lo, hala pu abangke Buffalo Farm pu abangke damthupo itum main road si longponpo, lasi ako adim abangke nelitum ladak jati, mane elongvet okol Karbi Anglong, Karbi Anglong asor det le kedo kali. Nelitum non neli kedo ke Sonitpur district Gohpur, neli hem binong ke. Lapen lason thakthak si neli son thakthak si Nagaon pen kevang atum ta do Samuguri, lapen ako Arunachal pen kevang atum ta do, mane Arunachal pen kevang ke mane Kokila anatthu pen kevang ta do. Lasi lason thakthak si ladak mane kebe keche ahut mane ron Kuki Naga lapen Dima Hasao ron ahut ko-an lone ladak kesung keduk kepho, relief camp kedo atum si ladak non nangchepachong, lasi ladak department alongle pu pu un-e, nelitum ke la department alongle pu nelitum ke pu mata pupe ako lapen nelitum ladak kedoji kerengji avarsai si nelitum chethikbom chesikbom lapen ko-an lone nelitum ladak kesung keduk pen ta nelitum dobomlo lapen nelitum pathirbomlo lapen Kene de ho. MP scheme atovar lo de. Kometu ningkan asal mar ke? Lake kene bon ho. 2014 niyom ya. Scheme lo kene ta. Lake 17. La kopi scheme si nangpi nelitum aphan? Kene lo, public health ba. Nang emen tu si kehut-iklo? 2017 ningkan. Ko-an amount mesen nangtum itum kora sohor? 150 lakh. Abang do bo. Dak Rongpirbi arong dorapet nelitum rat det dolo lapen neli hekthedet seta kejalin rong asar ahin pen neli lamthe isi. Pini neli ningje dunji. Neli ahok ahak alam abang chethanji. Nelitum haku, nelitum phisar phusar adin pen sitame, nelitum labangso ahavar ke kheti bati jo klembom. Lapen ke nelitum ladak si havar chobom, dobom lapulo, puthot. Nelitum la havar chobom dobom pen det sitame ako ilitum rong Rup along pen Karbi Anglong atomon langno nangkele ke 2005 aningkan wapi ta nelitum establish ke 2000 penlo, 2005 aningkan ke nelitum ahok ahak rong dothiplo. Athe kebe keche arat pensi do athai ave, thak athai ave pulo, nelitum dak rong sengdetlo. Si lake nelitum methang kachodokhol lo, lake kopine department alongle puta nelitum chinine, lapen ke kopine veterinary alongle ta hen ta hoten ta nelitum lahai ke occupy pu chinine. Nelitum methang chotiki cho chonghoi longle aphelang lo, lasi nelitum dak si dobomlo non pining an. Sitame non nelitum ningduk alam, nelitum kacharli long ateng pulote ahok tema notice nangleleng sita ningduk alam abangke nelitum aphan eviction vangji pu alamthe aputhaksi neli lamthe chini kachethan kangtung lahelo. Nelitum dak la kebe keche arat sitame dak nangdo phrong pen aphi non ningkan ingkoi ra kethom phli do-et aphi ta thangnat alam ave. Puvoiphit ta pini nelitum laso alam karjulong abangke nelitum arat abangke ningkan isi amonit atum kechoklem hajira chongdat chot pen ko-an kamai lone lata daksi chibi-etlo. Daksi ahem ari chikimlo, dolinlo. Ante laso abangphu arat atum an aning duk konatlo kedamlang. Athai avedetlo. Lasi laso abinimo laso keklem kedam ajakong ahorang asomar kacharli pen chenglok, amethang voter ID pen chenglok, amethang ration card pen chenglok, amethang current aphi pen chenglok, pen ke alangtum documents anta dak Rongpirbi si do-etlo. Sitame laso abangphu atum aphan ilitum non pini pina bong jongsi sorkar aron ateng pen nangkeplung dokok, tate eviction dokok pote lahai arat atum aphan ilitum kosonlo kachiningso unpo. Lasi neli ahin pen nangchiningri tun sele thalo non sorkar atum aphan sitame je nelitum ladak laso Rongpirbi arat ke nelitum ke ahok establish ateng pen sitame nelitum ke klemlo, damlo pen nelitum LACB along ke papass dun sitame nelitum dak nombor ta do. Si halaso dak nombor ateng pen sitame nelitum ke methang si kachoklem kachodam alongle asonsi chemathalo. Ahok tema lake sorkar alongle puke nahok pirthe Karbi Anglong adang ta lake ilitum ahavar lo lake. Sitame alanglitum pitong nangmatha ne ta nelitum patta ke longlelang. Papi ta nelitum ke LACB meeting along kepass ta do, nelitum dak nombor ta do, ajat ta do-et. Pini an la nang, sorkar atum patta nangpipe pusitame nelitum ke pusi dobomlo. Lasi nelitum neli ahin pen sita choningri dun le tholo, laso arat keduk kelak arat atum aphan neli plung pipe dera, dak arong le puthot nangpadolongpo asonte neli choningri thu le tholo, la-ansi neli lam chingtolo.